Pemerintah tahu dihukum, kawa ditagur. Ini haram pemerintah ai. Ini harus digawi, ini jangan digawi. Itu ulama nang maatur. Jangan bila ulama mamadahi, maanggap itu ulama nang kada baik. Diblok haja itu. Jangan sampai inya berdakwah di banua kita. Oh, kada baik pemerintah kaya itu. Pemerintah nang baik itu mau menggandeng ulama. Ulama nang baik kada mau pang kujuk-kujuk ke muka lawang pemerintah. Tapi si pemerintah ini nang minta nasihat. Guru, kami angkat pian jadi penasehat kami. Angkat, kami ini ada napa kekurangan, padahi kami. Nah, kaya itu nang bagus pemerintah tu. Dan ini kada lah mau tuan guru basuara, ya dah. Itu aja pacang mahuluakan urang demo tu jar. Kada jua, tuan guru kadada kaya itu jua. Siapa mambariakan demo? Tapi mun urang kada tahan lagi, bisa nang kaya itu. Makanya dipadahi bagamatan kaya itu nah. Duit urang jangan tapi dikorup-korup. Alhamdulillah kan dalam masa 10 bulanan Bapak Prabowo ini memerintah, beliau sudah banyak mengungkap kasus-kasus korupsi nang gonol-gonol. Berapa triliun negara dirugikan. Alhamdulillah Pak Prabowo berhasil mengungkapnya. Alhamdulillah zaman ini pula kita merasakan apa? Anu, artefak-artefak bersejarah nang diangkut Belanda bahari ke negara Belanda sana sudah diangkut Prabowo ke Indonesia. 175 tahun sudah benda-benda bersejarah Indonesia, mahkota kerajaan, keris kerajaan, segala macam peninggalan dahulu diangkuti Belanda, diandakinya ke sana. Alhamdulillah diserahkan oleh pemerintah Belanda kepada Pak Prabowo. Sudah diangkut berapa puluh ribu peninggalan nang bahari-bahari. Itu artinya Indonesia tuh bermartabat di mata dunia. Itu di zaman Pak Prabowo, alhamdulillah. Makanya bujur kata-kata Gus Dur, orang yang paling ikhlas dengan negara ini adalah Prabowo. Paling ikhlas. Dia nanti akan jadi presiden ketika usianya tua. Pas itu, 73 umur Prabowo hanyar jadi presiden. Lima kali umpat pemilihan, nang kalima hanyar manang. Empat kali gagal. Nah, tuha umur sidin hanyar masuk. Jadi kata-kata Gus Dur barataan jadi kenyataan. Sauting lagi belum jadi kenyataan. Indonesia masuk Piala Dunia. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Ada nang ingat hinggatnya lah? Ada nang balipat lah? Deda. Oh, lewat dah 10. 13 sudah leh. Berarti 14 kah? Yalah, kira-kira 14 lah. Kayaknya 13 tuh sudah pang parasa ulun. Yalah, halaman 14 tuh nah. Halaman 14 keempat. Kewajiban kita kepada Rasulullah lah. Hak-hak Rasulullah di kita, artinya kewajiban kita kepada sidin. Keempat, membesarkan Rasulullah pada namanya dan sunnahnya. Wajib tuh kita mahiyau Nabi, kita besarkan. Jangan mahiyau Nabi kaya mahiyau kawan. La taj'alu du'a'ar rasuli bainakum kadu'a'i ba'dikum ba'da, kata Allah. Jangan engkau jadikan panggilan kalian kepada nabi kalian itu seperti kalian memanggil kawan-kawan kalian. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Itu kada beadab, apalagi Mat, Mat, Mat. Kada beadab ngarannya. Panggillah Rasulullah itu dengan nama kebesaran. Pakai Sayyiduna atau pakai apa, gelar-gelar yang lain. Dalam Dalail tu ngaran Nabi 201, itu artinya gelar sidin, pangkat sidin. Kemudian sunnah Nabi dibesarkan jua. Firman Allah Ta'ala, "Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Al-Fatah ayat 8 sampai 9. Artinya, sungguh Kami mengutus engkau menjadi syahid, menjadi saksi. Nabi Muhammad itu diutus Tuhan pertama jadi syahid. Syahid itu ada ulama tafsir nang memaknai hadir. Jadi, inna arsalnaka syahida, inna arsalnaka hadira artinya. Nabi Muhammad itu hadir fi kulli zamanin wa makan, pada tiap-tiap waktu dan tempat. Jadi Nabi itu bisa berada di mana-mana dan bisa datang di waktu apa saja. Itu Nabi kita. Makanya orang-orang dulu bila bamaulitan itu yakin banar orang Rasulullah tu hadir. Tu orang-orang dulu. Rancak ulun ngisahakan tu, ni pernah kejadian di Kalimantan Selatan. Ulun kada nyambat lah anunya. Tapi di Kalimantan Selatan, kabupatennya ulun kada nyambat gin. Di zaman itu tu listrik hahanyaran ada di kampung. Itu berarti zaman nang tuha-tuha hidupan berarti. Maulitan. Itu Barzanji masih rame, Syaraful Anam masih rame, Diba rame masih itu. Habsyi belum lagi, belum masuk waktu itu. Akhirnya masyrakal. Tup ja mati lampu. Ngarannya mati lampu ni urangnya jajal di langgar. Rupa-rupanya ngarannya kadap, ada nang tajuramba, ada nang rabah. Urang bahari itu bila bamaulitan makanan ni hibak di mukaan sini nah, macam-macam ada. Tamasuk lakatan batakungan. Takungan tu samitir ada panjangnya rajin. Itu batambak lakatan. Sudah ya dah, pas mati lampu, kaum turun maambil lampu strongking. Dihidupi kaum, cus, cus, menyala lampu strongking, minyak gas ta. Tarang salanggaran, kaum bawa strongking. Pas malihat di lakatan ada talapak batis. Itu pian jamaahnya nang hadir saat itu bagacak marabuti lakatan nang ada talapak batis. Karena menurut keyakinan nang hadir, inna arsalnaka syahida ay hadira fi kulli zamanin wa makan. Nabi Muhammad bisa hadir di mana saja. Lakatan nang satambak semiteran tadi panjangnya kaya jilat naga. Habis, cuk, cuk, langsung makan. Barokah, barokah Nabi. Taqabbalallahu minkum. Orang berdoa gitu, tuntung dah. Berdiri kai. Ujar kai, aku banyak-banyak minta maaf buhannya eh. Jah, jar buhannya, napa pahabaran kai? Buang parangai kanapa kah? Kada, jar kai, aku handak jelaskan sakira jelas. Nah, lakatan tadi, jar kai, ada talapak, itu talapak batisku. Mun buhanmu handak bukti, nah aku maangkat talapak batis, diangkat kai, dasar bujur balakatan. Nah, jar buhannya, ini kada berkat Nabi, ngarannya berkat kai. Nah, jadi tu pernah kejadian. Lalu pang apa nang diambil dari kisah itu? Kisahnya nang kita ambil dari kisah itu, betapa yakinnya hati orang dulu bahwa setiap maulid Nabi Muhammad hadir. Saking mereka yakinnya, kada bapikir lagi, itu talapak batis siapa, kada bapikir lagi. Pokoknya buhannya maanggap bila ada nang aneh, berarti itu Rasulullah datang. Nah, kada sadar lagi bahwa kai nang tajuramba pas sama asrakal tadi rabah. Tajajak ka situ, kai. Itu kisah nyata. Ya, jaka ulun nyambat tahu wa pian wadahnya, tu ulun kuler nyambat. Demi menjaga kode etik jurnalistik namanya itu. Nah, itu orang bahari kaya itu. Rasulullah itu hadir di mana-mana pada tiap-tiap tempat, tiap-tiap zaman atau waktu. Dan mubasyir, mubasyir itu artinya Nabi menjadi pembawa kabar gembira. Dan munzir, munzir itu artinya sang pemberi peringatan. Jadi mubasyir pembawa kabar gembira, munzir pemberi peringatan. Supaya kamu, wahai manusia, beriman kepada Allah dan Rasulullah, dan supaya kamu membesarkan Rasulullah dan bertasbih kepada Allah pada pagi dan sore. Jadi kita ini wajib membesarkan Nabi Muhammad. Allah haja membesarkan sidin dengan mengatakan Nabi Muhammad syahidan, mubasyiran, nadhiran, rahmatan lil alamin. Banyak lagi pujian-pujian Allah kepada Nabi Muhammad. Kelima, mencintai ahlun Nabi. Sama ada ahlul bait atau istri-istrinya atau sahabat-sahabatnya atau ulama billah yang jadi khalifahnya. Firman Allah Ta'ala, "Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba." Asy-Syura ayat 23. Artinya, katakan, wahai asyraful khalqi, wahai Nabi Muhammad maksudnya, aku tiada meminta upah atas menyampaikan risalah, tetapi yang kupinta adalah cintai keluargaku. Kewajiban kita kepada Nabi, salah satunya wajib mencintai keluarga Nabi. Ahlun Nabi itu mencakup ahlul bait. Ahlul bait nang paling utama itu siapa? Lima. Nabi, Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Hasan, wal Husain. Itu ahlul bait. Ahlul bait Nabi yang waktu itu disalimuti oleh baginda Nabi dalam satu selimut, mereka disebut sebagai ahlul kisa. Mereka ini berlima dijamin masuk surga. Mereka nang berlima ini bisa memadamkan panasnya api neraka. Dan keturunan-keturunan mereka itu pun termasuk ahlul bait Nabi. Wajib kita mencintai kepada mereka. Termasuk ahlun Nabi itu bini-bini sidin. Termasuk bini Nabi nang wafat tadahulu pada Nabi ada dua. Siti Khadijah dengan Mariatul Qibtiyah. Sisanya setelah Nabi hidup lalu Nabi wafat, masih ada batinggal bini sambilan ikung. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Sofiyatun, Maimunatun wa Romlah, Hindun wa Zainabun, kadza Juwairiyah. Sambilan ikung. Lil mu'minina ummahatun mardiyah. Tu mamanya kita barataan. Dari sabarataan bini Nabi, saikung ja nang bujang. Aisyah ja. Itu membuktikan bahwa Nabi itu kawin bukan karena nafsu, tapi kawin atas perintah Allah. Nabi itu bamadu, Nabi itu banyak bisi bini, tapi Nabi kawin disuruh Allah. Jaka Nabi kawin karena nafsu, kikira ah, kada pacang mamilih nang tuha-tuha. Buktinya Hafsah tuha. Nang bini-bini nang lain tuha-tuha, banyak bini Nabi itu. Nang istilah kita, kada mungkin lah kita-kita nang anu nih hakun maambil bini. Coba jaka nang kawin karena nafsu, kada mungkin mamilih nang tuha tu. Pasti mamilih nang anum, nang bujang, nang bungas banar. Artinya bini Nabi bungas semuanya memang. Cuma maksudnya pasti mamilih kada handak nang balu kaya itu nah, kada handak. Pasti mamilih nang bujang. Tu mun karena nafsu. Tapi Nabi kada pang. Bini Nabi itu tuha-tuha banyak. Ada nang lakinya mati di medan perang, diambil Nabi bini. Ada nang tuha banar, diambil Nabi bini. Itu bini Rasulullah. Rumah bini-bini Nabi itu barataan basusun di parak rumah, apa, di parak Masjid Nabawi. Jadi kalau kita wahini membayangkan rumah bini Nabi itulah, misalnya di sini anu paimaman. Nah, ini paimaman. Ke sini kan kubah Nabi nih, tarik ke sini. Kubah Nabi itu rumah Siti Aisyah. Itu kubah Nabi. Subarangan rumah Siti Aisyah itu rumah Hafsah. Makanya bila pian ziarah ke Madinah tuh di Babus Salam, pian berjalan kala handak salam lawan Nabi. Itihi di atas sebelah kanan ada jendela kada batutupan. Jendela tuh bebuka seumuran. Itu bekas rumah Sayyidatuna Hafsah, anaknya Umar bin Khattab. Aisyah anaknya Abu Bakar, Hafsah anaknya Umar. Itu basubarangan rumah. Betarik ke sini, nang bisa kita keluar pada kubah rajin, itu kan kosong, kada ada bangunan. Itu bahari bakas rumah-rumah bini Nabi di situ. Nang wahini dijadikan orang gasan maantri tasreh nang masukan ke raudah tah. Dudukan basusun di buah payung. Itu bahari rumah situ. Rumah bini Nabi. Batatayan ja, baparakan batatayan. Jadi Nabi itu kawa manggilir bini samalaman tu barapa nang kana giliran kulilingi sidin. Han, kaitu. Urang bini banyak, banyak tanggung jawab. Mun kada handak nang banyak tanggung jawab, jangan babini banyak. Saikong gin mayu ai. Saikong tu gin bisa nuntut ka naraka, tahu lah. Munnya pina saurang kada tapi mandidik, harau handak masuk ka surga. Acung. Sabalah da batis babuat. Janyam biniku kada tarima, lakiku da suah madahi aku. Bah, baya handak babuat bung tarik urang, babuat ka naraka jar urang, binimu mahiyau. Nah, ya nah jar urang Jawa tu swarga nunut, neraka katut. Jar urang Jawa, sorga neraka istri pun ikut. Nah, bisa dua laki bini masuk ke surga, bisa dua laki bini tabuat ke neraka. Nah, itu makanya hati-hati banar itu. Jadi bini-bini Nabi itu termasuk keluarga Nabi. Wajib kita cinta tu lawan buhan bini sidin. Sahabat-sahabat Nabi wajib kita cintai. Nya ada wayah ini aliran nang maangkat keluarga Nabi tapi menyambati sahabat lawan bini Nabi, ada. Abu Bakar kafir, Umar kafir, Utsman kafir, Aisyah kafir, bahkan Aisyah selingkuh. Ada alirannya. Nang diangkatnya Ali, Fatimah, Ahlul Bait, Imam Hasan, Imam Husain, itu jadi angkatnya. Nang lain kafir. Ada aliran, itu bukan aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bila pian ada tatamu ajaran kaitu, jangan diumpati. Itu ajaran kada Ahlus Sunnah. Ada jua ajaran nang maangkat sahabat aja, keluarga Nabi disambatinya. Ada jua. Keluarga Nabi dicaci makinya, mahina keluarga Nabi, menyambati keluarga Nabi, jangan diumpati jua. Itu kada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah, sahabat dimuliakan, bini-bini Nabi dihormati, katurunan Nabi pun dicintai. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaya apa guru jar mun ada katurunan Nabi nang nakal, padahi. Padahi. Sidin misalnya, minta maaf, wadah kita kan sebutannya keturunan Nabi itu Habib, biniannya Syarifah. Mereka sama orang biasa kayak kita, namun darah mereka, nasab mereka bersambung sampai ke Nabi. Ada catatannya. Ketika mereka itu berbuat salah, berbuat khilaf, diberikan nasihat. Nasihat yang lembut, karena mereka pun manusia yang harus kita berikan nasihat. Betapa sakit hatinya Nabi Muhammad saat melihat anak cucunya salah tapi dibiarkan orang. Sakangit Nabi Muhammad melihat itu, sarik sidin. Cucu kita aja lah tasalah, urang kada hakun madahi. Kita nih, mun ulun lah, anak ulun salah, urang melihat pada anak ulun salah, kada dipadahi urang, ulun sakit hati. Kenapa ikam biarkan anakku salah? Harusnya ikam padahi supaya anakku jangan sasat, supaya anakku jangan salah. Kaya itu jua Rasulullah bila melihat anak cucu sidin nang berbuat salah, kita kada managur, Nabi sakit hati. Jadi mun melihat Habib tasalah, tagur. Melihat Syarifah tasalah, beri peringatan. Datu pian kada kaitu, Bib ai. Datu pian, Pah ai, kada nang kaitu. Tapi penuh adab memadahinya, bukan memadahi dengan caci maki, apalagi menyambati personal urangnya. Itu Habib si anu tuh bungol banget, itu urangnya kaini kaini. Itu salah. Cara menasehati, tarik beduaan, pandiri. Ulun minta maaf umpat bapandir. Selama ini ulun melihat pian, misalnya ada nang bisa mabok, misalnya, ingatakan, pian ulun lihat semalam pina mamingkuti botol Anchor. Anchor itu beli tiga gratis satu. Oh, bir. Ulun melihat pian mingkuti bir. Bujurkah kira-kira semalam itu pian? Iya ai, jar sidin. Aku jua ai. Kanapa pian mabok? Aku handak, jar sidin. Kada sarik lah datu pian melihat pian kaya kaini? Nah, begematan maingatakan. Maka datu pian melarang. Datu pian artinya kadada merestui perbuatan ini. Nasihati begematan. Begematan aja. Nah, dan ingatakan, pian ingatakan, biasanya anak cucu Nabi itu bila inya tasalah, babuliknya nyaman. Misalnya nih, inya nakal, pak umur 40, babulik inya, lakas jadi wali. Bila inya mau batubat. Itu bedanya lawan kita. Ada baturang jalan hudah langai. Tahu lah langai? Beresih. Jalan urang sudah baaspal. Bila urang manggas, laju sampai. Ada jalan kita nih sabat, pedang tagah. Mun kada nabas hulu, hanyar kawa bajalan. Paham lah, itu bedanya kita dengan orang nang darahnya bersambung dengan darah Rasulullah. Adab kita mencintai. Salah satu bukti kita mencintai, bila melihat buhan sidin salah, tagur. Tagur itu, jangan disambati. Nah, aliran-aliran nang hanyar-hanyar ini di Indonesia sini, kacungulan sudah nih, nang kada katuju wan Habib. Banyak dah. Kuburan Habib dihancur. Siapa nang membolehkan mahancur kuburan? Siapa? Urang maalih kuburan gin kada asal alih, mun kadada sabab nang bujur kada ditarima jua. Bolehlah guru jar sudah mati itu, lalu artinya kami tabuk bebarang aja, nabuk wara ai. Apa hajat manabuk kuburan urang mati? Urang tu bila sudah ditukupi, ranai dah, jangan diapa-apai, kecuali ada sabab nang dibenarkan agama. Contoh, tanah sengketa. Napa jar jadi kuburannya maka dipindah? Tanah sengketa pang, mau kada mau ai dipindah. Tu tapaksa mamindah. Atau kuburannya kada baik lalu takana napa ngarannya, kana peceran. Bahasa pian peceran kah? Bahasa kami di Kalua pucirin. Pucirin tu ya nang gasan bababasuh kuburan nih, kana aliran pambasuhan dari garigat, kana tahi, nasi basi, napa-napa. Alih ha, tu ada sabab. Nini kada ada sabab napa-napa, dihancurakan kuburan. Ini Habib palsu, kuburannya takum hancurakan. Hanyar aja tu kajadian. Maka nang dihancur ni kuburan kainya Habib Umar ha pulang. Habib Ahmad bin Saleh Al-Haddar. Itu kainya Habib Umar di Indonesia sini. Kainya Habib Umar nang melahirkan nininya Habib Umar, Hubabah Aisyah, kemudian Hubabah Aisyah melahirkan Hubabah Zahra, mamanya Habib Umar. Nah, dikawini oleh Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz. Hubabah Zahra itu kai sidin, Habib Ahmad bin Saleh Al-Haddar. Di Pasuruan, di Winongon semalam kuburannya. Hancur buhannya. Han, ungulnya. Apa hajat bahancur kuburan urang? Datu saurang kada, napa-napa kada, mahancur. Ujar tu jar itu tanah wakaf jar. Kadada tanah wakaf jar. Anunya di situ. Pakuburan umum tu memang sebagusnya kita jangan baapa-apa di kuburan umum. Tapi namunnya orang soleh kan ada pengecualian, boleh diulahakan kubah mun orang soleh. Dan Habib Ahmad bin Saleh Al-Haddar itu nampak kewaliannya pada zaman itu. Hancur buhannya. Habib Umar tu kainya di Indonesia sini, kaya Habib Salim di Bondowoso sidin. Kai Habib Umar tu. Makanya sidin biasa ke Indonesia sini. Datang sidin tiap tahun. Tiap tahun kedatangan sidin tu atas restu daripada Habib Abdul Qadir Jeddah. Dulu Indonesia ni nang saban tahun datang ke Indonesia Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf Jeddah. Itu nang saban tahun datang. Akhirnya sidin garing-garing, kada kawa lagi datang ke Indonesia maajari bubuhan guru-guru, habib-habib nang tuha-tuha di Indonesia ni. Setahun sakali tu kada kawa lagi karena uzur Habib Abdul Qadir nih. Lalu waktu itu Habib Anis nih marasa kada boleh taputus ini. Datanglah Habib Anis nang di Solo nih, Habib Anis Solo, anaknya Habib Alwi, cucu oleh Habib Ali pengarang Maulid Habsyi. Datanglah Habib Anis ka wadah Habib Abdul Qadir. Waktu itu sidin manakuni, mun pian kada kawa lagi ke Indonesia, adakah nang kawa manyambungakan? Langsung Habib Abdul Qadir bapandir, "Waina Omar?" jar sidin. "Waina Omar?" "Mana Umar?" "Omar man ya Habib?" "Umar nang mana?" Bahasa kita, Umar banyak. "Umar anak siapa artinya?" Ujar Habib Abdul Qadir, "Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz ibni Syekh Abi Bakar bin Salim." Itu nang ditunjuk Habib Abdul Qadir manyambung sidin datang ke Indonesia. Akhirnya diuruslah saraba macam. Ya, nang berangkat Habib Umar badua lawan Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri, berangkat baduaan aja mulai Yaman ke Indonesia. Mun kada khilaf tahun 94 pamulaan datang. Habib Anis nyambutnya di Solo. Nah, tahun 98 ada pulang sidin umpat haul Solo tahun 98. Hanyar ini pulang umpat haul Solo sidin. Hanyar datang tadi tuh, ulun melihat streamingnya. Mulai kamarian tadi mahadangi. Hanyar datang sidin. Hanyar mulai ceramah tuh di Solo. Nah, itu sidin menyambungakan Habib Abdul Qadir Jeddah, ilmu itu supaya jangan terputus. Itu kisahnya. Jadi Habib Umar tuh datang tiap tahun, saban tahun tuh sekali ke sini. Diusahakan banar sidin tuh datang, walaupun sidin tuh sibuk bujur. Rasa bahagia bila melihat sidin tuh. Hutang 2 miliar diingat lagi bila melihat muha sidin tuh. Hanyut artinya bahagia, himung hati melihat sidin tuh. Bawaannya bawaan akhirat, ingat akhirat melihat muha sidin kan. Kada kayak melihat muha kita, ingat duit aja. Melihat muha sidin tuh ingat akhirat. Mun kita ke Tarim, pas sidin ada aja di Tarim, saban hari kawa basalaman lawan sidin. Maka kita tamu-tamu ini dijamu sidin, makanan di rumahku, jar sidin. Makanan di rumah Habib Umar. Kena tuntung makan Habib Umar tuh berdiri di luar tak malapasakan tamu, nah, basalaman tunggal ikungan lawan sidin. Masya Allah banar itu. Indonesia ini menjadi salah satu murid sidin banyak, itu nah, banyak banar murid sidin. Nah, itu kisahnya tak. Ya, makanya Habib Umar tuh saban tahun datang ke sini, alhamdulillah. Nah, jadi tugas kita nih mencintai kepada mereka ahlul bait Nabi. Jangan umpatan lah lawan aliran nang memusuhi kepada keluarga Nabi tadi. Dah, terus. Pasal ketiga pada hukuk guru dan ulama. Pasal nang ketiga nih membahas hak-hak guru dan orang alim. Ulama adalah pewaris para nabi, bahkan menempati makom seperti nabi. Ulama itu pewaris nabi, bahkan kedudukannya seperti nabi. Maksud kedudukan tuh kayak tugasnya mirip dengan nabi. Tuh ulama tuh. Bersabda Rasulullah, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Artinya, ulama dari umatku seperti nabi-nabi Bani Israel. Itu kedudukan ulama nih, kayak para nabi, kayak itu nah. Dan sabdanya lagi, "Asy-syaikhu fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi." Artinya, ahlul ilmi wal hikmah pada kaumnya, ulama maksudnya, pada masyarakatnya, seperti nabi pada umatnya. Orang nang dipilih Allah Ta'ala jadi orang alim, berarti mereka dapat warisan Nabi Muhammad. Karena ujar Nabi, "Innal anbiya'a lam yuwarritsu dinaran wala dirhama." Para nabi itu kada mewariskan dinar, kada mewariskan dirham, artinya kadada mewarisi duit. Nabi-nabi itu wafat, kadada meninggalkan harta, kadada. Innama warrasul ilma, hanya saja para nabi itu mewariskan ilmu. Faman akhadha bihi akhadha bihadzin wafir. Siapa nang maambil bahagian itu, warisan itu, akhadha bihadzin wafir, berarti inya mendapatkan bahagian yang besar, bahagian yang luar biasa. Jadi nabi-nabi itu batinggal ilmu. Bila kita rajin duduk di majelis, berarti kita nih mawarisi ilmu, mamutiki ilmu. Bilanya kita rajin menyekolahkan anak kita di pondok, berarti kita ingin anak kita dapat warisan Nabi Muhammad. Itu warisan paling berharga, ilmu itu sudah. Kada barataan orang kawa jadi orang alim, kada barataan. Ya minimal alim itu mun kada kawa makomnya seperti Rasul, minimal nang kaya Nabi. Nya ada orang alim tu, alim sidin, tapi kada maajar. Ada ilmunya gasan diri sidin, gasan kaluarga sidin, cukup. Sidin kada maajar. Itu ngarannya alim, tapi makomnya kaya Nabi. Tapi ada orang alim itu makomnya kaya Rasul, ya nang menyampaiakan tuh ilmunya ada, disampaiakannya ke urang. Ya itu tuh. Nah, cuman risiko biasanya taganal nang makomnya Rasul. Karena inya nih berinteraksi dengan orang banyak. Itu biasa risiko ganal. Nah, makanya orang nang jadi Rasul tuh biasanya pasti mendapatkan ujian nang luar biasa. Ujian pertama dulu, paling utama biasanya. Ada yang dikatakan oleh ulama kita, "Azhadun nasi anil ulama ahluhum wa jiranuhum." Urang nang merasa paling kada perlu dengan orang alim, itu pertama keluarganya, nang kedua tetangganya. Itu orang nang paling kada perlu wan orang alim. Lihati aja pian. Kebanyakan guru-guru kita tuh bahkan nang mamusuhi tatayan rumah. Aneh jua. Kada paham jua kita. Nang maambil berkat nih hingga orang jauh badahulu. Kaluarga kada hakon baparak, tatangga kada hakon baparak. Itu sudah ujian pertama gasan orang alim. Coba lihati Nabi Muhammad. Musuhnya Nabi Muhammad tuh badua. Kaluarga Nabi, Abu Lahab, paman langsung tuh. Tetangga Nabi, Abu Jahal. Abu Jahal tuh parak rumah lawan Nabi. Bilang berapa langkah ada sampai ke rumah Nabi. Abu Lahab, dangsanak abahnya Nabi, itu nang memusuhi. Makanya pian bila tabalujur anak pian misalnya jadi ustad, jadi muallim, jadi tuan guru, kaluarga kada katuju, jangan dihirani. Kaitu ai Nabi bahari lawan Abu Lahab. Tatangga kada katuju, kaitu ai Nabi bahari wan Abu Jahal. Nyatakan ja itu. Bahkan kita bisi guru, waktu bemajelisan, itu palatar sidin tiap hari dihirai urang. Pian pikirakan ha, kira-kira nang bahira tu, mun rumah guru misalnya di Kalimantan Selatan, mungkin lah urang Palangka nang mahirai? Kada mungkin lo kok. Pasti urang parak nang bahira. Mahakun aja bila bahira, bukah ka ambin tuan guru. Saking anunya, bilanya kada jua bahira di plastik, timbai ka ambin tuan guru. Kita ada bisi guru nang kaya itu. Tetangga nang memusuhi. Hen. Ya dasar kaya itu pian, kaluarga kaya itu jua. Bamajelis kita, saikung kada ada nang cungulnya kaluarga. Saikung kada ada nang cungulnya. Loko pang baakal nang cungul. Dia bahkan ada nang aneh lagi. Bini tuan guru kada katuju wan tuan gurunya. Ada nang aneh lagi. Nah, nya bisa nang kaya itu. Laki tuan guru, nya bini nang kada katuju. Aku kada katuju lalu ja wan lakiku tu ja. Pina musti mencaramahi urang. Wah. Inya mun mencaramahi bini, bini tu kada tapi makai. Kenapa yu bini tuan guru tu biasanya bila dipadahi oleh tuan gurunya, nang tuan guru ni lakinya, bisa kada makai? Bisa, bukan berarti kada makai. Bisa kada makai. Karena inya karancakan melihat aib tuan guru. Guru batilanjang di kamar melihat inya. Ngintu nang madahi lah. Inya nang batilanjang ni madahi aku. Nah, mau masuk. Ya lah. Nah, makanya biasanya bila bini tuan guru atau kaluarga tuan guru nang madahi tu guru lain hanyar mau masuk. Bila si guru tu jua jarang mau masuk. Maklumi ja pian, maklumi. Jangan pian sambati, aneh lah jar guru si anu tu jar. Kaluarganya kada katuju, urang parak kada katuju, aneh. Jangan aneh, itu nang soheh. Karena itu memang aturan dalam agama, azhadun nasi anil ulama ahluhum wa jiranuhum. Nang paling merasa tidak perlu dengan orang alim, kaluarga lawan tetangga. Inya kada perlu ada. Urang jauh sajurut tulakan maambil berkat. Nang higa rumah guringan bapiit. Lampu dimatii, jaka dinyalaakan lumayan manarangi jalan. Ni kada. Nah, itu ngalih ha. Ngaran harus kaitu pang. Mun kada kaitu kada masak tapaannya tuan guru ta. Harus kaitu. Urang parak memusuhi, urang parak nang mamfitnah, urang parak handak mahantam, apa-apakah. Macam-macam ta. Hen, nyaman lah jadi urang alim. Kada nyaman, ujiannya ganal. Berkata Hasanul Basri, "Laulal ulama'u lasaran nasu kal bahaim. La yadruna kaifa ya'budun wala kaifa yankihun." Artinya, seandainya ulama tiada ada, niscaya manusia seperti binatang. Tiada tahu mereka cara ibadat dan cara nikah. Ujar Imam Hasan Basri, jakanya tuan guru tu kadada, manusia ni bisa kaya binatang. Jaka urang alim kadada, mana tahu dihukum. Si alim ini am nang manyampaikan ujar Quran nang kaini, sampaiakannya. Ujar hadis nang kaini, padahakannya. Si alim tu tugasnya ninta. Jaka tidak, jar sidin, kada tahu cara baibadah, kada tahu cara kawin. Bararamang tidak hukum. Baibadah lo misalnya, kada tahu. Dimapa handak sah ibadah mun kada tahu caranya. Maka urang baibadah tu wajib tahu. Dimapa babasuh bakamih nang bujur. Jaka lakian, cur bakamih, tuntung, langsung lah dibuat di salawar. Tu kada babasuh ngarannya. Ada lah nang kaitu rajin? Ada. Aku rancak melihat di jalan. Handak banar aku nawak pakai batu. Jaka singgah tu singgah pang baik-baik. Cari masigit. Bakamih di masigit. Eh, kada. Di WC masigit. Bakamih di masigit, marahi kaum. Bakamih di WC masigit. Sampaiakan, mun dasar kebelet kada sampai, di mobil tu basadia banyu nang dipakai gasan babasuh. Nyaman haja lo kok membawa banyu gasan babasuh. Ini kada. Turun pada mobil, buka kancing. Mingkuti ha pulang. Nah, mingkuti pakai tangan, pakai tangan kanan ha pulang mingkuti. Sedangkan adab baistinja tu mingkuti pakai tangan kiri, mingkuti kamaluan ini. Inya kada, pakai tangan kanan. Oh, cur. Bah tuntung, buat langsung. Tu nyata salawar tu babau hancing dah. Tu, nang kada langsung babuat ada jua. Bakikipik halo. Bacor tuntung. Nah, aja ngumbah. Ada jua. Mangumbah. Ada jua nang manjantik, ada jua nang bajantik. Dah cor tuntung, tek tek tek, dia nyantik kepalanya. Mana ada aturan agama nang kaya itu? Ada aturan agama tu bila tuntung bakamih cor habis. Nah, urut talu kali. Nah, diurut. Nah, diurut talu kali. Istibro ngarannya, malangisi banyunya supaya tiis. Hanyar disiram pakai air nang mutlak, hanyar dibuat. Itu. Ini babasuh kada, tangan kanan ha pulang mingkuti, naik ka mobil, cop ka untuk tangan. Untuk rasa ngapa ngintu? Untuk rasa Utuh Lungur jadinya. Han, kada baik lalu nang kaitu. Islam malajari baik, bakamih babasuh, bahira babasuh langi-langis. Babasuhnya tu mun ada sabun basabun mambasuh, sakira baunya hilang. Tu nang di karucutan-karucutan luang burit tu. Kada kawa kada dilangisi, bisa tatinggal kayapaknya di situ. Ada nang kayapaknya. Nah, hati-hati, jangan sampai nang kaitu pian. Baudu, balajar. Jangan baudu nang pina kacipik, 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 kacipik. Sampai ka siku kada banyu. Ada nang imbah datang bagawi macam-macam anu, langsung baudu. Batis hibak lawan daki. Jaka dibarasihi dulu hanyar baudu. Nah, tu mun kada balajar, kada pacang mangarti. Kada pacang mangarti. Balajar saban minggu kah ilmu fikih tu, balajar. Mandi wajib, sumbahyang, balajar ta. Jaka umpat bajamaah, balajar. Bila masbuk tu dimapa? Nih, masbuk. Nyilip lawan imam. Membalap. Supaya ulihan ja sarakaat jua jar. Nah, kadada kaitu aturannya beturang. Urang jadi makmum ninto maumpati apa jar imam. Bila imam sudah tiga, awak hanyar dua, tambahi sarakaat. Kaitu urang. Nya kada bisa pang. Lumbalap ai, asa sama haja. Batayamum mun kada bisa. Tayamum pangganti wudu, mungkin ai muha lawan tangan haja. Betak tayamum ganti mandi wajib, ya begulung di pasir. Nah, itu kada pintar. Nah, oh, makanya belajar pengganti mandi wajib kah, pengganti wudu kah, gawian tayamum tu sama haja. Nang disapu tetap muha lawan dua tangan, habis gawiannya. Niatnya aja nang balain, kadada nang mandi wajib begulung-gulung di pasir. Hanya kada belajar pang. Nang kaya kita ada luka tuh. Kadada urang langsung batayamum, kada. Tatap baudu. Nah, pian luka di tangan kanan sini nah. Pian luka. Baparban tangan. Jar dokter, kada bulih kana banyu. Bila kana banyu infeksi. Berarti ini hukum fatwa dokter jadi hukum dalam fikih. Berarti ini dasar kada bulih kana banyu. Islam meringankan. Bila kada kana banyu, kawa haja dengan cara tayamum. Tapi langsunglah batayamum? Kada, sebab anggota nang lain masih kawa dibawa baudu. Hanya di sini nang kada kana banyu. Berarti masih kawa kita baudu. Muha basuh dulu pakai banyu. Tuntung muha ni diliung. Langsung tangan kiri dibasuh. Langsung kapala disapu, talinga disapu, batis dibasuh, batis dibasuh. Tuntung babasuh, cari dabu lalu baudu, apa, batayamum. Napa niat tayamum? Nih, mangganti nang sabuting anggota wudu kada kawa dibasahi tadi. Digantinya pakai tayamum. Muha disapu, dua tangan disapu. Nah, nitu ngarannya double gawiannya, ya baudu, ya batayamum. Itu dipakai pada kasus ketika ada salah satu anggota wudu nang kada kawa dikanai banyu. Itu aturan fikih. Coba mun kada balajar, ditahu ai. Napa jar tangan luka, ku kada sumbahyang jar. Nah, napa kisah? Kada sumbahyang kan lucu jadinya. Nah, belajar, belajar gitu. Nah, sakira-kira kita itu dalam hidup kada bararamang baibadah kaitu nah. Banyak ai lagi nah lain-lainnya tuh. Tamasuk jar sidin cara nikah, cara kawin. Coba pian mun kada belajar, kada mangarti tak urusan perkawinan. Datang urang ka wadah pangulu. Pangulu jar, ni kawinakan nang badua nih. Pangulu tu wajib mencek walinya mana. Kan urang kawin rukunnya wajib ada wali nikah. Walinya mana? Ini aturan agama, wali ini harus jelas. Wali itu napa, pangulu? Han, kada tahu. Ujar pangulu, ngarannya wali nikah itu sabarataan dari jalur abahnya. Abahnya, kainya, terus ke atas, atau dangsanaknya, atau anak dangsanaknya, berarti anak kamanakan. Dangsanaknya tu lalakian maksudnya. Anak kamanakannya pulang lalakian, atau kaina pamannya, terus berurutan ke bawah. Anu pangulu aja. Urang ni bahari batianan badahulu. Nah, napa ngini? Urang batianan badahulu, bila lahir anak, berarti anak ini hilang daripada haknya beberapa macam, termasuk hak perwalian kadada. Anak hasil hubungan zina kadada baisi abah. Sakalipun kemudian si bibini nang batianan tu tadi dikawini oleh si lalaki nang manutui pamulaan tadi jua, tetap dalam agama kada kawa diapa-apai. Itu lain abahnya. Berarti hilang perwaliannya. Berarti si anak ini kada baabah. Misalnya jenis kelaminnya bibinian, kakanak ni tadi. Kada baabah berarti. Oh, mun abahnya tu kadada, berarti otomatis kainya kadada. Mana datangnya kainya, abahnya aja dada. Mun abahnya kadada, berarti dangsanaknya kadada jua. Ada ai jar dangsanaknya, itu dangsanak sauma berarti. Dangsanak saabah kadada. Maka anak hasil hubungan gelap nang kada nikah itu kadada baisi wali. Siapa nang menikahakan? Ujar Nabi, "As-sultanu waliyun liman la waliya laha." Pemerintah nang jadi wali gasan urang nang kadada bisi wali. Di Indonesia, mandatnya diserahkan kepada kantor urusan agama. Ya naib nang jadi walinya ta. Wali hakim ngarannya, itu nang nikahakan. Nah, itu tuh urusannya tuh kaya itu. Dan ini kada anu pangulu aja, pian pokoknya bila kada nikahan aku bunuh. Bah, jar pangulu ini bungul aku, baik aku lari, pacang dibunuh urang nih. Nah, itu tuh walinya diperhatikan dulu. Bolehlah guru jar walinya tuh, mun ini misalnya ada wali pulang. Bolehlah guru jar walinya tuh mawaliakan anak sidin, tapi sidin jauh, lewat telepon aja, bolehlah. Boleh. Abahnya misalnya di Makkah, anaknya di Palangka, handak kawin. Telepon nih, pangulu nelpon nih abahnya. Iya kah anak kandung pian ini? Iya ai, jar abahnya. Ulun pangulu ai bawakil lawan pian untuk mangawinakan anak ulun nang bangaran si anu nih. Pian ulun ijini mangawinakan inya. Nah, sah. Pangulu nang kemudian manikahakan di sini. Nang kada sah lewat HP itu kaya ini. Abahnya nikahakan lewat HP. Nah, itu nang kada sah. Video call, lakiannya di Palangka, duduk di kursi lakiannya kaya ini. Jar abahnya lewat video call, "Engkau aku nikahkan dengan anakku si anu, dengan mahar seanu, kutarima," jar lakiannya. Sah lah? Kada. Karena antara nang menikahkan lawan nang dinikahkan kada samajelis. Syarat orang nikah tu wajib samajelis. Antara si nang nikahakan lawan nang dinikahkan wajib samajelis bahadapan. Mun kada samajelis kada kawa. Amun mawaliakan, maijini orang lain menikahakan, bulih haja lewat HP. Kada ngalih kada. Wahini abahnya ja di Makkah, teleponi, apa susahnya? Asa jelas ha abahnya ada, gampang. Nah, kadada nang ngalih kada. Nah, itu nikah. Sudah kena nikah misalnya, kasus basasarakan pulang. Itu tuh hati-hati jua ta. Bila inya nih sarak, bujur-bujur diitihi, lakimu tuh bujuran manyarak kah kada kah? Hati-hati ta. Jangan asal-asal, ni binian ni balu dija, kawini ha. Jangan, hadangi dulu. Lakinya sumalam mamisahi inya ni kata-katanya kayapa? Busiah pakai bahasa kinayah haja. Bahasa kinayah itu mahajatakan ada niat. Mun kadada niat, kada jatuh. Contoh, mulai hari ini, jar lakinya, jangan cungulakan muha ikam di rumah ni lagi. Bulik ikam ka rumah mama ikam. Diusir laki. Jar bininya, aku diceraikan. Kada, galuh ai. Takuni dulu lakimu. Nyuruh bulik tu, nyuruh bulik haja kah, mencerai kah? Takuni lakimu jelas-jelas. Bila lakinya baniat dasar mencerai, berarti jatuh kalimat bulik ikam. Tapi inya baniat, bulik ini maksudnya aku menceraikan biniku. Jatuh. Amun inya nyuruh bulik wara, itu kada jatuh. Nyuruh bulik bener, jarnya laki, dia menceraikan kau. Kada kawa handak dilakiakan, nintu masih bini urang. Nah, tu hati-hati tu. Apalagi tu contohnya, anu, apa ya, lakian aja. Kaya ini nah. Ikam yang ai ja, kusarahkan lawan mama ikam. Kusarahkan lawan abah ikam. Itu jatuh lah talak nih, ta? Kada. Ikam mulai hari ini kusarahkan lawan abah ikam. Si bibini ngini marasa dangar disarahakan tu berarti aku ni diampihi jadi bini. Belum tentu. Bisa jadi inya manyarahkan, nyarahakan bener ai. Supaya abahmu mandidik satumat, bah tu bila sudah waras, babulik ka aku pulang. Makanya diperjelas itu. Itu bukan kata-kata soreh bahasa fikihnya. Nang soreh tu, kam kutalak, jatuh. Bagayaan jatuh, rahatan bamamai jatuh, rahatan mabok jatuh. Nang kada jatuh rahatan maigau. Tu kada jatuh nintu. Guring bakijim, maigau, manya kam kutalak. Jatuh lah? Kada, karena maigau. Kada apa-apa nintu. Amunnya mabuk, anu, begegayaan, atau lagi bemamai, lagi bakalahi, jatuh. Sakali nyambat, jatuh satu dah. Nah, itu hati-hati itu. Talak tuh hingga dua aja lah, nang kawa bebulikan, bila sudah tiga, parai dah, kada kawa bebulikan lagi. Hati-hati itu. Pernah orang datang ke rumah ulun sampai ampat kali dah nalak bini. Ampat kali bakalahi, guru ai, ampat kali kutalak bini. Nah, jar ulun, ampat kali ni dah kawa lagi ikam bekumpulan. Nah, boleh ja. Maka aku sayang wan biniku. Mun sayang jangan ditalak tuh ai, jar urang. Sakalahi-kalahinya, ini dengarakan binian ai, dengarakan talinga baik-baik nah. Sakalahi-kalahinya lawan pasangan, mun laki pian kada manalak tuh berarti inya sayang. Itu, ini kada jadi bibinian nih. Ceraikan aku. Lakasi ceraikan aku, aku muyak sudah hidup nang kaya ini. Aku muyak kan, talak aja aku ini. Ceraikan aku wahini jua, silahkan ikam babini situ. Oh, kada jarnya laki, aku kada handak menceraiakan ikam. Berarti inya sayang masih. Damaiakan ja. Beranai lakinya. Sejurutnya bini ma-WA. Sejurut telepon, racap menelpon nih. Jangan diangkat. Jangan dihirani. Amuk inya, inya amuk blokir satumat. Tambah amuk inya, jangan dihirani. Jangan dihirani. Isuknya dingin nih. Dingin. Nya bila bakakalahian tuh rame biasanya. Kalahi wan bini. Jarnya bini. Jua jarnya laki. Tuh rame banar ta. Kalaparan nya laki ni di kamar. Bemasak ai nya bini. Maatari nasi. Makan, jar. Nyuruh makan gin kaitu, makan. Rajin, makan. Ini kada, makan. Lagi sarik pang. Makan. Yak, jarnya laki. Kuda handak makan. Tinggalakannya bini, habis ai sapanci. Kan? Bakalahi. Guring kita bakalahi ni, kada bulih basamaan nya. Bahalat lawan bantal guling. Guring. Tak, bahalat. Awas bila manyubalah, jarnya bini. Ini orang bakalahi itu, itu. Sakalinya gatal jua badudua. Jangan baapa-apa ja, jangan maitihi muhaku. Ayu haja nya laki kuncari plastik nukupi muha. Nah. Itu lucu jadinya nah kaitu. Nah, janganlah bila bakalahi itu sing talak-talak lalakian ni, jangan, hati-hati banar lalakian nih. Ini baya bakalahi, ikam kutalak, jatuh satu sudah. Maka bila takumpul sampai tiga, jatuh talak tiga ngarannya. Nah, nang perlu pian perjelas ini antara hukum agama dengan hukum pengadilan. Nah, ini berbeda. Tingatakan ta. Di pengadilan agama, biar saurang lawan bini sudah talak tiga, bila di pengadilan agama, bacaannya tetap talak satu. Paham pian? Secara negara tetap talak satu. Pian jangan maumpati nang di akta cerai talak satu nintu. Nang iyanya ni hukum agama, sebab nang berbicara ni hukum agama, itu hukum catatan negara. Karena cerainya hanyar satu kali terjadi di pengadilan, maka ditulis surang di akta talak satu. Kadada orang nulis talak tiga, dada. Tu sapalih ada nang salah paham. Tu jar pengadilan mutuskan talak satu, tapi kenyataannya ikam bakalahi lawan bini sudah tiga kali batatalakan. Kada kawa babulik lagi. Inya mangaras, ini ja dalilnya ja, di akta cerai tulisannya talak satu ja aku, berarti bulih ai babulik. Nah, jangan mangarasi nang intu. Hukum agama nih iyanya bapander. Paham lah? Hukum agama nih bila tasambat talak satu sudah. Bakalahi dudi, manalak pulang, dua sudah. Sakali ja lagi jatahnya, bila mau tak tatalak pulang, talak tiga. Parai dah, kada kawa lagi bakumpulan. Maka bila sudah talak tiga ni biasanya bahantu. Lalu ada ja nang pina gatal, saikong handak minta babulikan, saikong handak minta babulikan. Tapi kada kawa lagi. Wajib ada muhallil. Muhallil tu lalakian nang mahalalkan si binian tadi. Ditalak tiga biniannya, habis masa iddah, wajib kawin lawan lalakian lain. Kawin wara lah? Oh kada, wajib dijima, dirasai urang dulu. Barang saculup dua culup. Rasai urang, pas nyaman nang dudi pada nang tadahulu. Nah, mau lagi ya inya babulik. Parai am. Nah, bila sudah diculup urang, diceraiakan urang, Habis masa idah, hanyar boleh bebulik ke saurang, kawin beasa. Tapi wajib kawin wan urang dulu. Itu rumusnya talak tiga handak bebulikan. Makanya bapikir bila handak manalak bini itu. Mun masih sayang, jangan sing talak-talak. Makanya talak tu dibenci oleh Allah Ta'ala. Tidak akan terjadi talak kecuali dasar harus manalak. Hanyar maka terjadi. Kaitu. Paham ja kalo lah? Nah, itu tuh urang betatalakan tuh itu. Hati-hati banar. Nah, dalam pernikahan pulang, lakian nih hati-hati. Muntung pian jangan sampai talimbah. Apa talimbahnya? Manyamaakan anggota badan bini pian lawan anggota mahram pian. Contoh, japai-japai jariji bini. Umai liang ja, jariji ikam ni sama wan jariji mamaku. Nah, itu dalam hukum fikih namanya zihar. Zihar ni berisiko. Kada boleh bahubungan badan sebelum bayar kafarat zihar. Apa kafarat zihar? Satu, memerdekakan budak. Dada lagi wahini. Berarti otomatis nomor dua nang dipakai. Puasa 2 bulan berturut-turut. Nang sabulan ja kalaburan. Puasa 2 bulan berturut-turut. Bila imbah tuntung puasa 2 bulan berturut-turut, hanyar boleh bahubungan badan wan bini. Sebelum kafarat itu dilaksanakan, haram bejima dua laki bini. Tiwas jamaakan jariji bini lawan jariji mama tadi. Kias ha lagi nang lainnya tuh. Ading, nang apa, dangsanak kandung, dangsanak saabah, dangsanak sauma, anak kamanakan. Itu mahram kita ngarannya. Bini kita jangan disasamaakan lawan nintu. Mun handak jua mamuji bini wan artis sakakali. Uma yang jariji pian ni kada kalah lawan Syahrini. Wah, kan kita kada bakula lawan Syahrini. Kada apa-apa. Ya lah. Hidung pian ni artinya kada kalah lawan Ashanti. Wah, hapuk jua. Bibir pian ni kada kalah lawan Dewi Persik. Nah, kada bakula lawan Dewi Persik. Ada nini lawan uma disasamaakan. Nah, hati-hati tu, tu lakian banyak nang kada tahu nintu. Zihar tu banyak kada tahu. Nah, makanya pian jangan bingung. Ada urang dua laki bini kawin sah, nikahnya sah, lagi anum kada suah bazina, lakiannya kada suah bazina, biniannya kada suah bazina, tiba-tiba bisi anak nomor tiga, kanapa batianan badahulu? Padahal nikah abahnya ni sah. Dan abahnya ni basumpah lagi bujang kada suah bazina, umanya kada suah bazina. Kanapa anak ada dizinahi urang? Anak batianan badahulu. Tu Nabi manyambat, "Man zana zuniya bih walau bihitani darih." Siapa nang bazina, maka kaluarganya dizinahi urang jua, walaupun di hadapan lawang rumahnya urang manzinahi. Timbul anak nomor tiga dizinahi urang, batianan badahulu. Dimapa kisahnya, Nini? Kualat apa maka ada anak saurang batianan badahulu? Mungkin bisa jadi nikah pian sah, si urang ni tadi pian ni kada suah bazina, bisa jadi itu bersih. Tapi pas di tengah-tengah pernikahan berjalan, suatu hari lakinya pernah tasamaakan anggota bini dengan anggota mamanya, anggota badan. Misalnya kaya tadi, jariji ikam umanya eh sama wan jariji mamaku. Zihar. Pas imbah tuntung manzihar bini, kafaratnya kada tabayari, bajimak. Pas bini batianan, berarti tajimak bini dalam keadaan haram. Baranak anak nomor tiga, wajar inya batianan badahulu. Karena terjadinya daripada nang keharaman itu tadi. Paham ya Allah pian? Han, itu ilmu pernikahan nintu. Makanya bagus handak kawin tu belajar. Jangan puku pagalangan ganal kawin. Bapuku bisa nang baduit ada saikit kawin. Jangan kaitu. Belajar ilmu kawin tu belajar. Laki bini tu belajar, bini kayapa wan laki, laki kayapa wan bini. Ini kena di sini lengkap pembahasannya. Kawajiban laki lawan bini napa? Ada kena, pokoknya katakupan tu pang dahi. Bini wajib wan laki nang kayapa? Ada kena di kitab sini, lengkap. Ini bab nang ketiga nih adab kita lawan guru di sini supaya kita paham. Kena ada karena gilirannya bab laki wan bini, bab bini wan laki, bab lawan anak, ada kena pasal-pasalnya. Nah, makanya kita memilih kitab ini, ini di antara tujuannya supaya kita mengerti hak-hak itu tuh apa nah harus kita tunaikan kaitu nah. Nah, dalam pernikahan tuh lah. Hati-hati banar itu. Banyak nang kada tahu di zihar tuh, pian. Jujuran tak, banyak nang kada tahu zihar tuh. Ada jua pernah ditamui orang batianan bedahulu, tapi abahnya tetap mawaliakan. Ada jua. Jadi bibini ini kalalanjian. Si bini nih, binian nih. Jadi bahari jar nang maniani itu tiga lakiannya. Han ungolnya. Saking nang lanjinya nih. Jadi betianan. Jadi di antara nang betianan ni jar nang kawan, siapa nang hakun ngawini di antara betiga tu. Yuha aku jar seikong. Aku barang tanggung jawab jar, marah buhanmu kada, jujurkan haja jar. Han ungolnya. Terjadi betianan. Sudah betianan, lahir anak bibinian. Lahir anak bibinian, bungas. Bungas. Lalu anak bibinian ni handak kawin. Ditakuni pangulu, abahnya mana? Angkat tangan sidin. Aku abahnya jar. Padahal nyata-nyata nintu anak zina. Angkat tangan. Aku abahnya. Akhirnya pangulu ni ngaran itu mangaku abahnya, kada lagi maanyaki. Kan orang sudah mangaku, pangulu kada salah lah, pangulu kada salah. Ada nang mangaku sudah, itu abahnya. Bujur kah pian abahnya? Nang di higa kaya apa? Bujur kah tu abahnya? Ih, jar nang di higa jua. Nah, nikahakan pangulu ai. Ada nang maingatakan. Oh, jar, ada nang tawani basuara. Kada ingat kah bahari? Langsung ai cabut parang panjang, sambat lagi jar. Timpas di balakang. Oh, ada wani lagi orang basuara. Bungulan jua urang, aku pacang bantet balakang. Pacang nang rabit wawah balakang. Jaka nang amalan harat kada papa. Qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Unjuki Haji Kinoi ya, tak? Tahan dipukul, tahan dipahat. Asa jangan tahan disaru aja. Tahan disaru, bengang ngarannya. Nah, akhirnya itu kejadian. Nah, ya nang zina tuh jurang turun temurun. Ya kaya itu tuh jadinya. Baanak pulang nang ini, anak hasil zina pulang. Becucu pulang ini, anak hasil zina. Turun temurun bezina. Makanya naudzubillah min dzalik. Apalagi pian bisi handak mangawini anak urang tu anak nang pertama lah, tu cek bujur tak? Cek bujur-bujur. Urang ni anak hasil nikah bujuran kah kada kah? Cara betakunnya, cek tetangga sekitar. Betakun wan tetangga, tu anak-anak si anu tu kira-kira kaya apa bahari ini, ini, ininya. Tu handak nikah tu kaya itu. Jangan betakun wan calon mintuha, tapak urang di muntung. Oh, Pak, anak pian ni bahari nikah sah kah kada kah? Bungul ja sidin, tapau. Ampihi urang langsung jadi minantu kaya itu. Kada pintar ngarannya urang, jadi detektif tu betakun wan tetangga kah, wan siapa kaya itu, betakun, mencek-cek itu wajib handak kawin tuh. Sakira jangan nang tatukui bangkung. Nah, jangan tatukar kucing dalam karung tuh, itu tuh bahasanya. Nah, jar sidin, jakanya kada ulama, manusia tuh kaya binatang. Dah tahu cara baibadah, dah tahu cara nikah, cara berumah tangga, dah tahu inya. Inya kada mangarti peraturan. Nah, hati-hati banar tak. Binian kada mangarti aturan wan laki. Lakiku ja mambuai bahubungan badan ari siang Ramadan. Aku ni ngaran jadi bini jar paasiat nai wan laki. Nah, iya bungul. Urang mun mangaji ilmu agama, ngarannya laki tu wajib ditaati mun kada malanggar aturan Allah. Ngini malanggar urang puasa Ramadan, napang handak bahubungan ari siang. Malalain ha. Karasi, haram bapamu ai dinto. Kaitu, sabar, hadangi bukaan kena. Marah kada buka makan kurma, kada buka makan wadai, langsung baituan haja, kada papa ai. Sanggup haja jar nang bini. Nah, kaitu ni, ari siang baanuan. Nah, hati-hati itulah, hati-hati bujur itu. Jadi sebujurnya, Pak ai, ilmu tu kadada cukupnya kita nuntut ni, kadada. Pasti ada kita nang kada tahu. Pasti ada ilmu tu nang kita kada tahu tu, pasti itu. Pasti banar kita kada tahu. Nah, itulah tu berkat ulama jadinya. Saya kira gini. Dan berkata sebahagian ulama, "Laulal ulama'u lahalakal awamu, wa laulal ulama'u lahalakal umara'u." Seandainya tiada ada urang alim, niscaya binasa urang awam dan binasa pemerintah. Seandainya kadada orang alim, pemerintah binasa, orang awam binasa jua. Banyak nang binasa itu. Nah, makanya hati-hati banar. Untung di kampung tu mun ada tuan guru. Untung di kampung tu ada orang alim. Orang awam ni akhirnya tahu dihukum. Pemerintah tahu dihukum, kawa ditagur. Ini haram pemerintah ai. Ini harus digawi, ini jangan digawi. Itu ulama nang maatur. Jangan bila ulama mamadahi, maanggap itu ulama nang kada baik. Diblok haja itu. Jangan sampai inya berdakwah di banua kita. Oh, kada baik pemerintah kaya itu. Pemerintah nang baik itu mau menggandeng ulama. Ulama nang baik kada mau pang kujuk-kujuk ke muka lawang pemerintah. Tapi si pemerintah ini nang minta nasihat. Guru, kami angkat pian jadi penasehat kami. Angkat, kami ini ada napa kekurangan, padahi kami. Nah, kaitu nang bagus pemerintah tu. Dan ini kada lah mau tuan guru basuara, ya dah. Itu aja pacang mahuluakan orang demo tu jar. Nah, kada jua tuan guru, kadada kaitu jua. Siapa mambariakan demo? Tapi mun orang kada tahan lagi, bisa nang kaitu. Makanya dipadahi bagamatan kaitu nah. Duit urang jangan tapi dikorup-korup. Alhamdulillah kan dalam masa 10 bulanan Bapak Prabowo ini memerintah, beliau sudah banyak mengungkap kasus-kasus korupsi nang gono-gono. Berapa triliun negara dirugikan. Alhamdulillah Pak Prabowo berhasil mengungkapnya. Alhamdulillah zaman ini pula kita merasakan apa? Anu, artefak-artefak bersejarah nang diangkut Belanda bahari ke negara Belanda sana sudah diangkut Prabowo ke Indonesia. 175 tahun sudah benda-benda bersejarah Indonesia, mahkota kerajaan, keris kerajaan, segala macam peninggalan dahulu diangkuti Belanda, diandakinya ke sana. Alhamdulillah diserahkan oleh pemerintah Belanda kepada Pak Prabowo. Sudah diangkut berapa puluh ribu peninggalan nang bahari-bahari. Itu artinya Indonesia tuh bermartabat di mata dunia. Itu di zaman Pak Prabowo, alhamdulillah. Makanya bujur kata-kata Gus Dur, orang yang paling ikhlas dengan negara ini adalah Prabowo. Paling ikhlas. Dia nanti akan jadi presiden ketika usianya tua. Pas itu, 73 umur Prabowo hanyar jadi presiden. Lima kali umpat pemilihan, nang kalima hanyar manang. Empat kali gagal. Nah, tuha umur sidin hanyar masuk. Jadi kata-kata Gus Dur barataan jadi kenyataan. Sauting lagi belum jadi kenyataan. Indonesia masuk Piala Dunia. Bujur, Gus Dur pernah berucap, Indonesia nanti akan masuk Piala Dunia. Tunggu aja pian. Ini jalannya sudah terbuka, walaupun semalam kalah melawan Arab Saudi. Tapi kan sudah terbuka lah. Sudah terbuka jalan ini, artinya beberapa langkah lagi Indonesia akan masuk Piala Dunia. Silahkan pian lihat nanti. Entah tahun berapa, entah kesempatan yang mana, kata-kata Gus Dur itu akan terjadi. Yang dulu-dulu barataan sudah terjadi. Soeharto akan lengser, jar Gus Dur. Lengser Soeharto. Saya nanti akan jadi presiden. Duduk sidin jadi presiden. Said Aqil Siraj nanti akan jadi ketua PBNU. Sudah, waktu umurnya 56. Bujur, pas umur 56, Kiai Said duduk jadi ketua PBNU. Kalau wali kota itu, jar sidin, kinerjanya baik, tidak mustahil dia jadi presiden. Itu waktu Jokowi jadi wali kota Solo. Dua periode Jokowi jadi presiden. Orang yang paling ikhlas itu adalah Prabowo. Nanti dia akan jadi presiden waktu umurnya tua. Jadi kenyataan. Wah, syuting ini lagi kita mahadang. Indonesia akan masuk Piala Dunia. Subuh nih ya, melawan siapa? Irak. Nah, siapa tahu subuh ini manang pian. Indonesia manang melawan Irak, berarti ini ucapan Gus Dur tuh akan set-set masuk tak. Ngeri pian Gus Dur teh. Untung sidin kada nyambat. Urang Purai pacang jadi presiden. Asa aku bisa ulun nintu orangnya. Gus Dur itu ada kegempangan kata-katanya. Luar biasa sidin. Nah, itu jadi orang awam akan binasa mun orang alim kadada. Pemerintah pun akan binasa mun orang alim kadada. Gen situ dulu.